laban tayo, gagamba. Bilis, sabi mo. Kasi yung gagamba. Oh, nakaready na agad. Gagambang bahay versus gagambang bare. Ata. Ay, gagambang medan ata to. Si JJ raw yan, sabi. Ano? Ay, gagamba ko. Cocomelon. Pap, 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 pap. Yun, laban. Oh. Ay, nalaglag. Ang taba kasi. Ayun ah. Hipomelon ata to. Na. Ayun na, lalaban na. Boom. Nalalaglag pa na. Wait lang. Oh. Makakapakain ko lang dito ng hipomelon eh. Ay, pamelan. Sa matabang tigre. Asan yung isa mo? Ay, ayo. Bili ka sa... Pinitik ng paa. Panis. Ito. Ito pa yung isa. Tinago ko lang yan kay mama eh. Ha? Tinago ko lang kay mama. Nakol. Uy, pinutol. Yung... Pinutol sa pot, guys. Bili sa agad. Ito. Liin mo. Ano na? Yun. Ayun na. Laban na Hindi yan. po may lot. Bug. Hulog. Nananalo pa yung gagambang bahay ah. Laban sa ano? Gagambang bare. Ano bang tawag yan? Hipomelon. Si JJ. Ano yan? Bug. Sakit. Pinutol. Pinutol yung tali. Laglag ka ngayon. Ayan na. Kinantihan. Pinitik. Oh, papasok pa sa shirt mo. Kantihan lang yan, guys. Ganyan lang yun. Yan ah. Hanggang bilatanda na. Hindi. Saan naman yan? Lang mo kung lang. Gusto naman ko ako. Sakmalan yan. Pinitik. Ito mga kaibigan ko. Bagong ligo lang yun eh. Guys. Guys, yung tigre lalaban ko. Wag, mamaya mo na yung laban ng tigre. Mangihina na. Taas mo ram para makita. Oh. Yan. Fight match lang yan. Early, ano yan, friendly match lang yan, guys. Gays. Friendly match lang pala. Palitan natin. Stop na natin. Laban natin yung tigre.